I kemm a Ṭaw, amek akken ara tt-id-bduɣ? Ma sqewqiwen wawalen inesxen deg tebratin-agi, neɣ ur tent-tefhimeḍ ara, suref-iyi kan, d taẓayt ay ẓẓayet fell-i. Kkes aɣbel i wul, ma ur tent-tefhimeḍ ara. Mačči deg wallen ay ten-yeɣran ay yezdeɣ uẓennar, d tira-nsen i yesquduren. Xas akken, ḥess-as i tsusmi i ten-d-yezwaren. Ma tḥusseḍ yis, d nettat ara yeṭṭfen afus n win igemnen ad iḍil ɣef lbaḍnat n wayen iḍerrun. Ilaq ad am-iniɣ yiwet n tɣawsa. Tettali-yi-d seg wanu n yiman-iw, am temlellay mi ara tt-cerrgent seg telqay n terwiḥt alamma d allaɣ. Ma tecmumḥeḍ, mi ara tekfuḍ taɣuri n yal tabrat, ḥṣu belli deg uzgar zegrent tewraɣ n yijdi d taɣart n tmurt, leqqment tesmement teḥkayin ay d-ḥekkunt d tiɣri timseḍḥit ɣer wayen ilhan deg wemdan. Ṣaleḥ Muḥend Akli. Tanemmirt.